dewis ysgrifennu can ar gyfer pencampwriaeth Ewrop te? Wel, dath y can o syniad bod y Cymru'n dod i gilydd yn wedig pan bod tîm genedlaethol yn chwarae. O'n i'n gwybod bod tîm Cymru wedi llwyddo i fynd drwyddo i wario yn Ffrainc. Dath y syniad rili, o'n i'n siarad y ffrind y drefnon ni Digo Botswana ddod draw yn Chwefror blwyddyn yma. Ffaith bod ni'n trefeili dros y byd i gyd, nid rhywfaint o trefeili yn unan. O'n i'n siarad amdano'r ffaith bod ble bynnag i chi'n gyndo mas am yr acen, a mae'n neis i glywed yr acen Gymraeg, a falle galw mas ble mae'r Cymru, a wastad yn cael adeg nôl. Chi wedi dewis Tŷ Hafan fel yr elusen i gwrdd-arian ar ei gyfer e. Pam ych chi wedi gwneud e? Dwi'n rhan o'r grŵp Swyno Ser sy'n dod o Ystrad Gydles. Ni'n grŵp sy'n trial dod i cerdd Cymraeg a elusynau dy gilydd. Ni wedi casglu lan hyd dros 18,000 o bunnoedd dros amser, a Tŷ Hafan a ymchwil Cancer Cymru yw'r ddau elusen ni'n casglu tuag at, a fi penderfynu Tŷ Hafan fydd hwn. Allwch chi sôn rhywfaint mwy am y gan hunan de? Ie, mae'r can hunan, fel wedys i'n siarad yma chdi, y ffaith falle pan mwch chi y bant yn trefili, chi'n teimlo ar hiraeth, y ffaith bod falle bod chi'n lle estron, a falle bod chi eisiau chi alw mas ble mae'r Cymru, a bod pobl yn dod at ei gilydd a gweud ni yw'r Cymru, dyn gilydd dros y byd yn yr gydgan, rili. Mi'n gobeithio bydd rhyw fath o gydgan bydd cefnogwyr yn gallu canu mewn chant. A siwt fydd y gan ar gael ar gyfer y cefnogwyr wedyn? Byddai'n dod i lan ar y we cyn bod hir. Mae tudalen web lyfr gyda ni at Sain Cymru. A o hynny bydd chi'n gallu mynd lawr weithio. Dwi'n gobeithio, dwi wedi ffindo wefan ble bydd arian i gyd yn gallu cael ei ddod i mewn i'r elusen Tŷ Hafan. Mae cyswllt agos gyda chi gyda'r cynhyrchydd hefyd yn dros e? Oes, eithaf lan ni, wel, pan oedd ydy, oedden ni'n disgwyl am rhywun i gynhyrchu'r record, a pan weles i bod Andrew Wall Cochlan yn cynhyrchu o'r hyd. Ond i'n gwybod sut cynhyrchu da nath i record pan o'n fab i ryw 20 mlynedd yn ôl. Pan oedd fan de wedi ennill cystadleuaeth lan yn Gwyl Pontardawe, a beth ath mewn i'r studio nath Wall cynhyrchu pryd ni. A mae band newydd gyda chi wrth gwrs hefyd? Oes, ni bod grŵp sydd wedi bod yn wario a ffred yn gilydd am peth amser nawr, ond penderfynu ni tua 6 mis yn ôl. Falle, achos bod y ddoi yn dechrau dysgu Cymraeg, fe nilen ni perfformio yn ddwyieithog. Mae hynny wedi gweithio fawr. Un gwestiwn bach i orffen de. Sut ydych chi'n credu wneith Cymru yn pencampwriaeth Ewrop? Wel, ro'n i cael lir wneud mor dda yn yr uwch gangrair, yn gobeithio mi drwyddo i'r ffainal. Greit, diolch yn fawr iawn i chi.